E muchanan awe a presenta un proyecto, dus nos a haci un exposicion di proyecto cu e muchanan di Play to Wiz a haci. Ta asina cu e muchanan ta traha segun tema. Anto den nos second semester e tema di tawata landforms y a base di e tema ey e muchanan tawata tin mag di kies cua di nan nan ta presenta pa nan proyecto. Un semester cerca nos ta tuma basta largo. Nan ta haya dos luna pa traha riba dje. Y conhuntamente cu nan mayornan, nan por hinca e proyecto den otro. Pero durante e tempo cu nan ta na scol, nan ta haya informacion, nos ta bishita e diferente luganan, nan ta haya enseñansa tocante landforms cu tin na Aruba, pero tambe cu tin in het algemeen. Anto e ora ey nan mag di kies cua di nan nan kier. Y ora cu bo pasa den e exposicion, bo lo ripara cu tin landformsnan cu ta na Aruba. I tin landformsnan ku no ta na Aruba. I e ora nan ta present'ele tresiendo dilanti e informashon di kiko nan landform ta presentá i nan lo informá bo tambe si e ta na Aruba, si e no ta na Aruba, asina ei. Mi ta wak di parti di e mayornan ku nan ta hopi entusiasmá, dus nan ta ègt willing pa traha huntu ku e yunan. Pa nos e ta hopi importante tambe vooral No solamente e parti kaminda e mucha ta bai traha e les pa e skol, pero tambe e involukrashon di mayor, pasobra nos ta traha hopi ku e mayor, dus nos ta papia kaba kinanan di un Play to Wiz community, pasobra nos ta traha huntu konhunto ku e mayor i e muchanan. Nos ta un enseñansa ku ta na ingles. Nos ta sister school di Educampus, dus nos ta na lower elementary, e muchanan ta kuminsá kinanan ku kleuter, Nan ta bai junior kindergarten, nan ta bai senior kindergarten, first grade, second grade y otro aña nos ta habiendo third grade y fourth grade. Y e enseñansa ta full na ingles, e ta un enseñansa personalisa. Por tin un number di kontak ku hende por kontak ku jefrou? Sigur no. Nan por bai riba nos website, e ta www.playtowiz dot org y riba bo ta haya tur e informashon di nos skol. Y tambe bo ta haya number di contacto, nan por yama na 593 5559. Pero si nan bay riba e website eynan nan por haci haya tur e informacion y nan por haci un pre-registration. Anto ora nan haci un pre-registration e ora ey nan por haya un cita pa informacion tocante di e curiculo y un rondleiding di e scol. Conta nos, kico ta bo proyecto? Con e ta yama? Pont. Y hasta tin un bestia cu ta un dori y alligator y un swan y hasta un dori chikito. Ken a yuda bo haci esaki? Ken a yuda bo haci el'e? Mi mama. Y kico tur bo ta haci na scol? Hunga. Y nan ta siña. Mi ta yega skol, mi ta mi ta hasi mi plach, mi ta bai ari mi ta bai den klas koe mi laptop traha, anto despues tin bia mi nos ta bai den bus, anto nos ta bai diferente Yen sorto di kaminda. Mi Chico, kiko ta e proyekto ku bo a hasi? Kiko abo a hasi? Mi a hasi kuatro diferente. Mi a hasi un waterfall, un river, un jungle i un glacier. Ken a yuda bo? Mi mama. No hopi si.